bia mas huntu ku nos den Tres Or ku Gina, bo podcast preferí riba plataforma di digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos señora Jeanette Juliette Pablo, e ta presidente di Unidat di Bario i nos ta bai papia kuné tokante di un enkuentro ku nan ta tin den e bario di Koraal Specht den wikènt tras di lomba. Esei relashoná ku desaroyonan ku ta tumando lugá na mundu, situashonnan geopolítiko i e konsekuensianan ku eseinan tin pa nos, pa kada siudadano na Kòrsou tambe, no ta skapa, mundu a globalisá i sin ke papia muchu nos ta bai pasa nos ora pa señora Juliette Pablo. Bon bini, danki di ta huntu ku nos. Masha danki, danki pa e oportunidat. Sí, señora, un enkuentro komunitario. El a hala mi atenshon, ma ora mi a les'é, e ora a anunsiá ku ta bai bin ku e enkuentro, pasobra mas mi ta mi ta vòlg hopi e desaroyonan na mundu i mi ta sigui notisia ki ta pasando, oumentonan di preis. Awor aki mi ta komprende ku gobièrnu ta bini purba na bini ku algun kos tòg pa yuda mengua e peso un tiki. Pero komo un NGO a tene un enkuentro, kiko tabata e motibu pa a bini ku e enkuentro aki? Sí, laga mi kuminsá bisa ku e diálogo komunitario ta algu ku Unidat di Bario ta hasi ta hasi kaba un par di tempu. Ora tin un tema ku ta hopi bo por bisa aktual, nos ta yama e organisashonnan huntu i nos ta diskutí e tema huntu ku ekspertonan. Anto den kaso di e situashon aktual Nos atrobe a bisa van nos mester ban papia over di e situacion di e crisis global cu ya bo bisa prijsnan ta afectando nos basta tempo caba. Anto kico awor e efecto lo ta si e asunto di energia aki den Medio Oriente no wordo soluciona. Ya caba bo ta mira con prijsnan a cuminsa subi. Dor di esey nos a organise. Anto kico e intencion tabata? Ku algun eksperto, manera na hulandes nan ta yama nan ervaringsdeskundigen, pero tambe eksperto, ta duna nan punto di bista riba e situashon for di nan spesialisashon. Kaba nos tin manera un sorte panel i kaba nos a bai den gruponan chikitu i diskutí kada tema apart den grupo. Awor dor ku ta trata di e tema di impakto sosial di e krísis, nos a papia riba temanan manera e bida sosial, kon esei ta bai wòrdu impaktá. Nos a tin Fundashon pa Konsumidó ku a hasi un introdukshon i oumento di preis, derecho di e konsumidó, kon leu esei ta bai. Nos tabatin tambe señor Everits, ku ta un shofùr di bùs, pero komo shofùr di bùs, esei mas mas skuch'é un bia, e ta mustra kon su ròl ta no solamente di transportá hende, pero e ta skucha, e ta mira hopi kos riba su ruta ku ta afektá e komunidat. I tambe nos trahadó sosial di Unidat di Bario mes a duna un bista riba e impakto sosial i nos tambe ta tin den e panel señora Obispo, Ku ta di SIGE, anto e a papia riba e mucha den pobresa kon krisis ta dal e mucha tambe. Dus asina tabata e panel, anto kaba nos a bai den den e gruponan. Pero remarkabel ta fe ora di e panel ta bin masha hopi pregunta. Anto un dje preguntanan ka sali bo bisa komo promé ta energia, koriente su preis. Awa su prijs ku ta subi. Anto esei ta manera un kadena. Dus dor di esei bo ta bisa ya e e e diálogo a haña un tiki un un direkshon ku ta interesante pasobra ta esei ta e kadena ku ta bai afektá tur otro kos den kas. Anto e intenshon tabata ku nos no ta bai para wak pafó muchu, nos ta wak kon Den kas nos por fortifiká famianan pa asina bo por deal ku e situashon. Gobièrnu lo bin ku su medidanan, pero gobièrnu ta den bo kas. Den bo kas ta abo ta disidí, anto e ora ei bo tin ku bai wak, hey, kiko mi por hasi den kas mes ku mi famia, bisiña, ku nos por ta fuerte. E E kosnan ku nan ta bisa i lanos bisa, manera señor a splika, e bo tin un kadena. Kende kos ta kuminsá den kosnan mas básiko, awa. Tur hende mester awa pa nan biba. Awendia eigentlik no biba sin koriente mas tampoko. Kiko tur ta e kosnan ku nan ta bisa ku kuminsando for einan, kon e koi ta impaktá nan den nan bida diario? Laga nos bisa preis di awa. Tur hende ta bisa ku un fami, pasobra Kiko e ta drai den bario anto prinsipal e famia ku ta biba bou di e limite di pobresa. Ku senso ta bisa ta kasi 30% di e komunidat aki, huishoudens no, unidat doméstiko ta biba asina. Esei ke men ku hopi famia ta konopa nan ta konopa pa yega fin di luna, pero awa bo tin ku pag'é si no nan ta kòrt'é, koriente bo tin ku pag'é si no nan ta kòrt'é i bo sa ku hopi hende ta rònt dje esei nan tin hopi debe. I tin hopi kas tambe ku no tin koriente i no tin awa. Pasobra hopi bia, anto esei tambe a bin dilanti, ku bo bai un areglo mes, bo tin ku paga e, laga bisa, e areglo, loke nan a bisa bo, e montante, pero bo tin ku paga esun ku ta kore tambe. Anto esei, ora bo bo ta gana minimumloon, ku ta bou di 2000 eldo, anto bo tin mas debe ki bo ta sobra. Anto tabatin un topiko tambe di budgeteer. Kon bo ta traha presupuesto? Ma kon un hende ta hasi traha un presupuesto ke tin un mil mil eldu den su man, anto e tin ku paga tur e kosnan ei. Dus pero ta kosnan ku bo ta papia over di dje pa asina hende por komprondé den ki situashon otro ta, anto kiko bo por rekomendá na otro. Sí, sí, sí. Sí, mi ta tin un bia un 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 programa tambe, un podcast ku un señora, nos a papia riba e parti di budgetering ei tambe. Mi ta bisa ya, prioridad, pero Sí. e ta e ta keda un kos difícil. Sí. Pasobra ora bo ta budgeteer, tin regla, no? Ta ki kiko ta prioridad? Sí. Awa, koriente, huur, Kuminda. kuminda, ku bo tin Transporte. outo, ku bo tin outo, seguro di outo, manera awor aki e number di outo. Anto ku bo ta depende di transporte, foral transporte públiko, bo tin mester di pone sèn ei un banda i si bus no ta transporte públiko no ta yega kaminda bo ta biba, bo tin ku bai ku bus chikí ku ta kobra bo. Mas karu. Yes. No, e situashon difísil. Kon ta kon ta ku kon ta ku e asistensia? Kon kon esei tabata? E asistensia tabata bon. Nos a tene rònt di 40 hende Den e di e bario i otro bo por bisa otro organisashonnan tambe. Anto e parti di e diskushon den grupo tabata hopi interesante pasobra nan mester a bin ku sugerensha. Laga bisa ku awa ta bira karu. Awa ta bira karu, bo tin mucha den kas, kon bo ta deal ku e asuntu? Mucha ta gusta drenta bo dje dushi anto keda bo dje dushi, dus bo tin ku wak. Anto mi ta kòrda hopi tempu pasá nos a haña un tipo di training asina kaba tempu i nos a traha na seda. Anto nan ta bisa, ata bo por bo por yena pa un mucha baña bo ta yena un hèmber, anto bo por bo por midi kuantu awa e ta usa, pero no laga awa kore pa loko. Laba outo tambe, tur hende ta slan outo, no, ta ku un hèmber e ta bai ántes tòg? Tin kosnan di ántes ku bo tin ku hasi bèk, ma tin kosnan manera den un sierto gruponan a bisa, tende. Energia renobabel, solar, ta kosnan ku nos tin ku kuminsá pensa tambe den nos famianan kon e kos ei tin ku wòrdu implementá. Maske e famia no tin hopi entrada pero mester bini pa ta bo ta bai nan a papia tambe di kumpra kosnan na kantidat i huntu. Dus ideanan hopi práktiko ku por yuda e hende den su bario. Pa bo yega einan bo mester biba bon ku otro si den bario. Esei tambe ta un aspekto. Tira bista pasobra manera bo sa barionan a kambia hopi. Bario den bario, bario nobo den bario bieu, hendenan su komunikashon ku otro no ta asina tantu mas. Tiki hende na kas den dia, atardi un hende ta yega kas, den su kas e ta, muchanan ta na opvang. Ke men bario tin mucha bibá, pero bo no ta mira mucha. Dus e ta pone ku bo tin ku Hasi hopi esfuerso pa bo ku e bisiña ei tin bon kontakto. Esei tambe nos ta papia over di dje. Sí. Sí, nos a mira un otro, un, un, un otro invitado ku nos a tin un bia ta di, di kooperativa. Anto e tambe a papia di e, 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 e prinsipio di kooperativismo. Ta bisa den e tempunan sosial ekonómiko difísil aki, e ta yuda. E ta yuda. E ta yuda, huntu, hasi kosnan Yes, huntu. pero bo mester tin e base sí, huntu. Komun. Unda tur kos nos tin en komun, pero nos mester buska unda nos tin kosnan komun ku huntu nos por bai dilanti riba dje. Señor a bisa ku a purba moda di duna e habitantenan tambe algu mei, no? Ke men di kosnan ku por yuda nan, manera budgeteren, tep. Tepnan práktiko, kiko mas asina ei den e diferente gruponan? Sí. Nos a tin un gru e grupo di transporte ku naturalmente a papia tokante di asesibilidat. Sí. I no solamente transporte públiko, nos a papia di konektividat tambe. Awendia digitalisashon ta, ya, bo no por hasi nada sin digitalisashon. Pero. Un hende ku no tin hopi entrada, e preis di internet tambe ta altísimo. E por ta un prioridat, pero pa e hende ku no tin entrada e no ta un prioridat. Ke men por ta e ta hopi riba karchi, karchi, karchi pa haña e bèltegoed, pero e e asuntu ei e ta kome for di su budget. Dus bo tin ku pensa over di sentral den bario unda un hende por tin aseso na na internet pa asina e por komuniká ku instanshanan gubernamental. Pasobra awendia hopi instansha gubernamental bo tin ku hasi afsprak den forma digital, anto si bo no tin e asuntu ei bon reglá esei tambe ta hasi bo eigenlijk ta un tipo di pobresa. Pasobra awendia tur kos ku ta manera un un kos ku bo ta sinti falta di dje ku ta un nesesidat bo por konsiderá parti di e pobresa grandi. Anto eseinan ta temanan ku a bini. Transporte, bo ta papia di un bar, un hende biba den un bario mester por komuniká. Un hende ke traha por ehèmpel den hoteleria, pero e ta biba na banda abou. E tin, el a solisitá den un trabou pariba. E tin ku paga un bus, e tin ku bin stat. Di stat e tin ku kana bai Punda, anto di Punda e tin ku kue un bus, atardi ta kue bus òf anochi e ta bolbe kue un bus, e tin ku e bus tambe promé ku ta anto si no e ta pèrdè su bus. Kuantu sèn ta bai pa dia na bus pa un hende ku ta gana minimum loon? Dus tipo di aspektonan ei ta bini i tin un ta tur kos bo tin solushon p'e. Ya, tin hende ta trese nan punto dilanti anto e ta bira manera un diskushon, ma nos no ta sali fei tur e kosnan pasobra nan ta Un ta un ta un aspekto so ta mas aspekto ta bin hunga un ròl. Manera señora bisa, ta un kadena, no? E ta un kadena. E ta kuminsá un kaminda, pero e ta tur kos ta konektá ku otro. Eksaktamente. Anto e no ta dependé di bo so. No. E ta dependé tambe di e faktornan mi ke men di pafó, awendia global, pero tambe di gubernamental. Si. Hasi algu èkstra pa haña un entrada e ta un opshon? No pa tur hende, pasobra bo tin e fenomeno ku nos ta yama awendia mundialmente de working poor. E hende ku tin mei tres job. Tòg e no ta sali for di No, tòg e no ta sali for di dje. Anto e tin efekto dikon ora un mama ta traha tres job, ken ta wak su yunan? E tres job ei no ta yud'é pa paga akohida opvang pa su yunan. Por ta e mama ei tambe ta wak su mama malu na kas. En por paga un hende pa tira bista pa su mama malu. Ke men, ora nos ta papia di hende den bario, bo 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 ta den un laboratorio nos ta, ta den un situashon kaminda tin masha hopi asuntu ta hunga un ròl. Anto p'esei tambe ta importante ku bo ta train bo boluntarionan tambe pa nan por señalá. Anto esei nos ta purba hasi ku e tipo di bo bisa diálogonan asina aki. Kon grandi e doló ta? E kos e ta e ta mi ta kere e ta e ta bin dilanti. Dado momento den tipo di diálogonan asina ei e ta bin dilanti. Emoshon tambe ta kuminsá drenta den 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 e den e enkuentro den e dia. Sí, sí. Si señora por duna haña a base di un gevoel Kon grandi e dor, kon agudo e situashon ta? Wak, a, si abo ta pasa aden, ta bo por papia. Ya? Obia nos ta para pafó, anto nos, nos por hasi manera obhetivamente kiko e ta nifiká, pero e parti subhetivo ta esun ku ta pasa den e doló por konta bo. Bon, ami ta trahadó soshal i mi a traha kasi kuarenta aña den gobièrnu i semper mi a yuda den barionan. E doló ta grandi, pero e hende tin ora ku ta den e doló en por splika e doló. Abo ta mira abo abo ta mira parti di e doló, ma tin ora pa bo habri laga nos bisa e herida di e doló ei ta un kos hopi serio. Pasobra ami ta bisa si bo ke habri e herida di doló bo mester ta pará kla pa bo por yuda e hende pa deal ku e e doló. Hopi hende ku trauma. Por ehèmpel, den den pasado mi a traha hopi ku violensha doméstiko. Mucha den kas kaminda tin violensha doméstiko ta kos masha tristu pasobra mucha ta bisa, nan ta bisa mucha bo no ta papia nada, bo no tin mag di papia e kos ku bo ta mira aki. Ma e mucha ta bai skol, e maestro ta mir'é. Maestronan ta bisa bo tambe, ultimo mi mes a tin un presentashon pa un par di kabes di skol, nan ta mira hopi kos, pero e kaminda di kana tambe mester ta un kaminda ku ora bo denunsiá e asuntu ei, e ta limpi, anto algu tin ku pasa. Dus einan tambe tin hopi opstákulo ku un hende ku riska habri su boka. I pa sigui bai, e no mester topa obstákulo den kaminda pa yuda un mucha òf pa yuda un famia. Dus e doló ta grandi. E doló ta grandi i no lubidá no, doló ku bo tapa un kaminda den bo bida, e ta bolbe sali. E ta bolbe bini ariba. Anto nos tin ku deal kuné ku e komunidat aki. P'esei ora nos wak rònt, i awendia bo ta mir'é tambe hopi, hende ta agresivo. Mucha, mucha, mucha yòn tristu. Mi ta bisa poko dia mi a papia den un grupo di e yama Kara Kara ku maneho pa grandinan a organisá den bario tambe hopi eksitoso. Anto nos tabata di hende hòmber na Kòrsou wak riba kaya kon kon nan ta kana hopi di nan deskuidá sintá na un snèk ki ta pasa den e kabes ei hopi soledat. Ta kosnan di pas. Pakiko nan sita tur atardi nan? Exactamente. Tin un motibu, un ta por nada. Yes, yes. Dus e alcoholismo, e parti di drogadiccion tambe, ta kosnan ku hopi bia e komienso ta pa un motibu, pero despues bo a bira adicto ya un tin motibu mas, ya e kurpa a bira, bo bisa ya e kurpa tin sintomanan di adiccion ku bo no por deal kuné mas. E alcoholismo. Mainta trempan e alcohol. Sí, sí. Ya, pa manera nan ta bisa, sí, pa pa kita tur e preocupacion. Anto mi a yega sa den alcoholismo tambe, nan ta bisa e tur e problemanan a siña lanta den alcohol, toh? Despues nan ta hasi bo nada mas. Sí, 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 sí. Dus ta ta dolónan ku nos tur ta mira rònt, anto nos ta bisa e situacion ta, no, pero nos mester ban atendé ku e situacion. Anto un ta kos pa, mi ta bisa un ta kos pa desesperá p'e. Pero bo mester tin hende ku boluntat, hende ku ke yuda señalá i gobièrnu tin ku bin aden ku bon instanshanan pa komprondé kiko ta pasa den su pueblo i yuda ku guia. I nan, esei mi ta pensa riba dje, e e e e presensia di e instanshanan gubernamental ei pa duna guia, laga nos bisa problema ku debe, problemanan psikosomatiko, problemanan sosial ekonómiko, e ta bon presente den nos barionan? No, si e tabata bon presente nos lo tabata manera nos ta awor akinan. Lo tin problema semper aki aya pero. Lo tin problema, pero e laga mi bisa asina akinan, ami no ta esun a traha den gobièrnu hopi tempu, bo sa kiko ta por ta e debilidat di gobièrnu, ma bo sa kiko ta e Debilidat di e hende tambe ku hopi bia e no ta buska e yudansa na tempu. Tin ora bo ta pensa, ai no, ako ki ta un ko'i un ratu. No, mi ta atendé. Segun tempu ta bai, anto bo ta kuminsá haña manera un miedu pa bo bai na e instansha. Instansha tambe gubernamental, dependé kon e ta trata hende tambe, no? Pasobra hopi bia ora un hende yega, e ta Ta hopi kurashi un hende a tuma pa bai konta un hende su problemátiko. Anto e ora ei bo manera di trata hende tambe mester ta ku bo tin empatia, skucha e hende, pero ora bo. Hende tin ku realisá ku nan ta purba yud'é tambe. Yes. No ku e ta bai konta despues nan ta pasa. Eksaktamente. Anto esei ta pasa hopi. Nos ta mira hopi situashon i tin ora mi ta bisa un ta un tin mester tur bia ta asina. Tin bia bo no bo ta skucha un hende so. Dor di skuch'é, skuch'é ke ta papia, nos tur tin solushon den nos mes. Basta nos haña un chèns di kombersá kos ku un hende, skucha bo mes, an, ya pasa mas si asina. Dikon e biaha ki mi a desesperá anto mi no por atendé ku e problema? Kiko a pasa? Puntra, keda puntra bo mes, bo por bo por sa di basta bo mes fue un kos. Pero tin bia un un hende pa bo dis papia kuné tambe ta buta bo realisá ku ey mi mes no a djo Kai riba e kos aki. Si. Awor mi ta papia awor. Pasobra wak bo no por laga tur kos den man di gobièrnu e kos ei komo nos komo NGO ke bisa un habitante E tin su forsa, si no e por ta maneha su kas ku su yunan. Ke men tin un forsa den bo, pero bo mester rekonosé ku tin e forsa den bo i bo no tin preshonnan tambe rondó di bo. Yu Kòrsou gusta pa laga otro impreshon'é, preshon'é, wak esun ta hasi pa mi. No, den bo kas ta bo mester tin kontròl, ta bo yunan ta bo ta responsabel p'e. Mi ta bisa tur bia e famia tin un funshon. No ta tur famia tur ora ta bai bon, ma esei tambe ta ok. P'esei tin yudansa, p'esei tin ku papia, p'esei tin ku komuniká. Si nos no komuniká, ami sa ke bo ta sinti, abo no sa ke mi ta sinti. Ta ora nos sa ke otro ta sinti, nos por hasi un stap bai dilanti. Anto lanta mucha den e ambiente ei ta ta funesto pa nos futuro. Sí, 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 sí. Sí. Sí, kada kas mester sa tambe kiko ta e solushon ku ta trap'e. Yes, esei tambe. Sí. Esei tambe. Sí, ke mene no, manera señora bisa, no, no laga un otro impreshoná bo of kere pasobra e hasi tal kos. No. Podisé un parti di dje ta bon, pero analisá bo propio situashon anto buska e solushon ku ta funshoná pa bo. Anto esei bo ta haña ku komunikashon, ku kompreshon. Kon mi ta bisa, famianan sinta huntu, papia huntu, pero tin ora situashon sali asina fe man, ta ta komando tin, ta gritamentu tin, ta rabiamentu tin, anto e rei pa evitá ku nos ta kombersá ku otro. Des kombersashon riba tur nivel, gobièrnu, meimei, den famia, ta importante. Si mi ku awor ku ehempel na Hulanda, un pais ku riba e terenonan aki ta hopi desaroyá, tene un zorgstaat hopi bon desaroyá, dado momento na Hulanda bo ta mira aparte di tur e ayudanan ku tin den barionan, den di instanshanan ku nan por bai pa kosnan situashonnan sosial etsetera, dado momento algun aña pasá Hulanda a identifiká komo E problema di debe como un di e problemanan principal. Anto landelijk a cuminsa traha riba sistemanan. Si. Kiko na Kòrsou e ora ei segun señora ta tòg e punto kardinal pa banda di tur e tipo di ayudo ku ta nesesario pero esun ku ta esun prinsipal ku ta bisa esei mester ta bon reglá ku esei ta e beginpunt pa un mayoria por kuminsá drecha nan situashon. E debe òf seka nos e ta algu otro? Wak, e ta e debe, naturalmente manera nos a kuminsá e kombersashon aki no, preisnan haltu, bo no tin kontrol, tiki entrada, hendenan ku e minimum loon ta na maximum. Ke men tin hende ku nunka no a krese den esei. Mi ke ben have a heart no kon nos por bisa un hende asina ke no tin debe. Dus e debe t'ei. Na Hulanda e diferensha ta ku bo tin un lei. Tin un wet op de schuldsanering. Esei ora tin un lei bo por regulá kos hopi bon. Anto banda di esei na Hulanda nan tin un banko di kredito ku e gobièrnu ta hinka sèn aden pa asina saka hende for di debe. Aki bo por konsolidá debe di hende pero via un banko komersial. Anto esei ke men ku e banko ta konsolidá pa bo si, ma si bo no haña guia pasobra traha debe tambe ta komportashon pa guia bo. Ora i despues di tantu tempu bo ta den e mesun situashon. Dikon? Pasobra rondó di e hende ku debe ei tambe tin hende ku ke hink'é den debe, tin marketing tambe ku ta hink'é den debe, tin loan sharksnan ku ta fia bo mesora, pero e renta ku bo tin ku paga nan ta choka bo. Sí. Banko Sentral a señalá e koi na varios okashon. Hopi aña pasá. Manera Bernardina, ami por bisa bo ku binti aña pasá Mi ta mi tabata traha den gobièrnu i nos a kuminsá ku e asuntu ei, ku workshops, ku seminario na universidat. Serka nos kos ta tarda muchu pa tuma desishon pa kos kana. I awe nos ta den e situashon aki. Sí. Nos nos por sali afó ainda? Ami ta un hende di hopi speransa, sí. Speransa, fe. Wak, anto awor aki mi sa tambe, pasobra mi a haña un invitashon dos, tres aña pasá, ku Nan ta bezig, ma e palabra bezig ei e mester kuminsá bira, e mester bira un kos ku bo mester bai bezig si, ma e mester e mester yega na un punto di toma di desishon. Pasobra muchu hende ta den situashon hopi hopi serio. Nos tin ku buska hendenan djafó pa yuda nos tambe. Por ehèmpel, meskos ku nos ta kohe sierto temanan di pais asina, Koninkrijksaangelegenheid. Mester ta tòg un tiki mas habrí, por ehèmpel, si si Hulanda por manda tambe un par di hende ku por yuda nos den e barionan, ku nos mester por aseptá. Un ta kos ku no ta pasando, pero ami ta bisa nos ta un pais outónomo, si. No, bo tin purba segu, si, bo tin kuminsá sega bo mes i bo karga bo mes responsabilidat. Si, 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 no, bo bo outonomia ta na bo tur espasio pa bo por hasi i Tur pais ta tuma konseho, ke men nos tambe i mi sa ku tin masha hopi konekshon ku ku Hulanda, tin ya ke men nos nos ta bishita masha hopi Merka ku Nashonnan Uní ku tin programanan di di ECLAC, tin tin masha di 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 Latinoamerika i Karibe. Tur ta ehempelnan. Nos parlamentarionan ta bai Panama, wak wak desaroyo na na Panama, bo por wak masha hopi desaroyo di Latino America. Colombia ta un ehempel di masha hopi intervencion social modelo nobo. Ke men bo tin, bo bo mester ta habri, pero ami ta bisa ku akinan nos tin tur kos skibi, tur kos ta kla. Implementacion i forsa laboral tambe. Sí. Nos wak e diskushon ariba landspakket tambe, no? Nos ta traha e plannan ta tur kos ta skibí, nos sa tur e investigashonnan ku tin ku hasi. Eksaktamente. Anto, anto mi ta kere nos mester por, por, ya, mi ta kere e ta un kuestion di konfia otro, pero e ta un, un kuestion tambe di hasi anto ke bai robes, rektifiká i sigui. No? Pasobra ta un pais den desaroyo nos ta. Mi ke men na Hulanda tambe ta hasi fout. Sí, kon palabra. Sí. Hulandes, hulandes, e kos ku hulandes tin ta ku nan ta bin bek, antes nan ta tin poldermodel, sinta papia bo de sigui, no, nos no ta papia, nos ta rabia, nos ta bai fe otro, bai lanta bo mes kos sigui. E kos ta keda para. Nos tin un modelo ku nos mester kambia mindset ei. Sí, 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 sí. Ta bai bin mas di e diálogonan aki riba? Ta e intenshon. No ta intenshon ku foral riba e tópiko aki nos no sa kon e desaroyonan ta sigui. Pero e loke ku nos a papia e ta konta pa hendenan ku ta den un situashon deprivá tambe. E no ta kuestion di solamente e krísis. Nos a papia pasobra ta tin un krísis, nos ta den un krísis, pero kua tópiko ku ta ku ta Ku ta primi den e komunidat, nos ta papia riba dje. Por ehèmpel, nos a hasi un par di bia riba migra, migrashon, impakto di imigrashon, di migrashon riba pais. Nos, nos ta ku e temanan sosial tambe ku laga bisa ku ta impaktá sierto situashon. Ke ben ta Sí, nos ta sigui, nos ta sigui. Pero e riba e tópiko spesífiko aki? Sí, awor aki di e loke ku nos a haña ta kla pa start un manual chikitu. Esei mi ta bai puntra. Sí, nos a start un manual chikitu, awor aki nos tin ku redigié bon, anto kaba nos ke kuminsá parti esei pa e famianan, anto wak e nesesidat pa kombersá. Nos ta palabrá ku tur hende, si bo si ami topa bo mi ta kombersá ku bo erover. Den bario, anto asina poko poko bo ta amplia. Dikon? Pasobra wanneer nos a bisa, hendenan tin asina tantu kos na nan kabes ku tin bia bo ta yama un anochi di informashon, un no ta ke nan no ke. Ken ta wak e muchanan? Ken ta, mi ta trata e seis or, mi yega kas shete or. Ki ora mi ta bin un informashon? Por esei nan ta den un estado di depresividat tambe ku nan mes no ta realisá, no? Dor di e diferente kosnan ku nan tin na nan kabes, nan ta yega kas, nan ta kai den manera un depreshon. I bo ta sinti e esfera na Kòrsou, hopi deprimí, hopi hende hopi deprimí. Bo ta mira den salú mental, bo ta mira den, bo ta mira riba kaya, bo ta mira den kara di hende. Sí. Bo ta mira den kara di hende. Sí, bo ta mira. Si bo let op un tiki bon, tin bia hendenan, si bo ta den un organisashon deportivo òf na trabou mes tin bia, bo ta mira na e henter hende su demeanor, nan bo ta bisa na ingles. Bo ta mira hendenan ta difisil, duro. Anto, juist pasobra nos ta pasa den e depreshon ei, komunikashon ta keda importante. Konta, konta ku bo. Mi tin mester sa bo selashi. No. Pero kon ta bai. Atencion, dese atencion. Yes, kon ta bai. E ta yuda, si. Pasobra, ya, awor aki tin e situacion geopolítico aki, Iran, ku energia, pero prome ke esei kos ta difícil kaba ta. Covid. Kos ta birando. Covid. Covid ta un sla masha duru. Masha duru mes. Ainda, ami ta haña lastima ku nos no a papia di post Covid, no? Pasobra ainda tin famianan ku debí na Covid No a haña e forsa, mester a kuminsá di nobo. Ta tin un tiki sèn spar, tur sèn a mester a bai na, ya, durante e, ta dos aña kasi. Famianan ku a wipe out, ke men a pèrdè tres hende. Famianan ku a keda malu, ku no tin e forsa mesun kos. No, nos no gusta papia over nan, ma nos mester papia pasobra e ta e ta hasi doló, e doló ku bo a bisa awor ei. Covid ta un di e dolónan. Sí. Sí, anto e e bo tin e parti mental, e parti di salú, e parti finansiero, ekonómiko tambe. Despues di Covid ei kende na Covid tambe ta un momento ku tur kos a bira karu. Yes. Niun dje preis a no a bai bèk na nivel di promé. No, no. Ora preis subi e ta ba e ta ba mas. Sí, nos sa entre tantu. Pero mi ta kere e asuntu di Covid, naturalmente nos ta nos ta positief, no, den e sentido si ku bo ta mira ku ekonomia ta booming en kuanto turismo. Pero esei no ta pa tur hende. I bo komunidat mester di otro tipo tambe di industria ku ta un tiki mas e nivel middenklas pasobra Yu hende ta papia di middenklas. Middenklas tambe ta krimp, anto middenklas ta baha. Esei ke men ku e ta manera na rand di di kai tambe den e grupo grandi di 30% dje komunidat. Middenklas ta lucha, lucha duru pa bo tene bo kabes riba awa. Antes e middenklas na Kòrsou ta, bo por bisa, no biba luho pero nan ta kómodo. Sí, juist, kómodo. Pero awor aki e middelklas ta lucha. Yes. Lucha duro. Yes. Anto bo bo ta mira. Nos no bira un comunidad tambe di rico cu pober so. Exactamente. E ta un peliger. Pasobra esey ta un peliger tambe pa e sociedad. Bo ta sintié caba y laga nos ta hopi abri cu otro. Bo tin yen contraste caba riba e isla aki no. Ke men gruponan di hopi entrada cu ta biba na cierto area, gruponan pober ta biba na cierto area. Dus e e nos mester keda analisa. E e structuranan hopi bon den e sociedad aki, ta p'esei mi ta bisa gobierno mester ta den bario, barionan pober tambe, ya, y bo no por laga bario rico so regula su mes tampoco. Den bario pober si bo no t'ei como instancia, otro ta tuma over, meskos ku den e rico tambe, den un bario rico un bewakings. Un lugar di e por tuma over eh pasobra e ta disidí e ta manda e reglanan pa e hendenan den un bario pober ta esun ku tin e sèn ku ta yuda bo paga e lus paga e awa E ta bai determiná ki ta pasa yes anto esei nos nos ta den kaba abuso ta drenta hopi abuso di poder ku ta bira abuso físiko abuso mental dependensia. Entonces tin bia bo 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 por kalifiká òf kualifiká hende, bo no por hasi e si bo no sa e background. Sí, sí. E enkuentro riba e tópiko aki ta na Koraalspecht. Nos ta tene na Koraalspecht. Tin ta tin un motibu spesífiko ku lo kuminsá einan òf ta gewoon a. No, en ta en ta spesífiko. Nos ta nos ta organisá komo unidat di bario den diferente bario. Nos ta bai sentronan di bario, nos ta bai Boi Palu, nos ta bai Boi Dak, nos ta bai unda ku ta. Kaminda ku e bo ta haña hendenan. Pero Korasweg tin un kos ku ta na nos kurason, e bario tin su historia i nos a hasi hopi aktividat ku e organisashon di Korasweg. Nan mes tambe ta aktivo. Nan tambe ta aktivo, si, ta un sentro di bario tambe hopi aktivo. Pero Korasweg tin un bon sentro di bario pa enkuentro tambe. Ya, si, nan sentro di bario. Si, nan tin un bon sentro di bario pa enkuentro. Anto asina tin, sí, tin un tin un historia ku nos ku ku Koraalspecht. I pa e bario mes tambe, no? Sí. Ta, bo sa ku Koraalspecht ta un bario modelo, no? Ku atra tempu atra Koraalspecht, kada bon ta un bario ku tin su skol, su misa, su vèlt. T'esei ta un bario modelo. Lamentablemente e no ta keda mantené asina, pero t'esei ta kon bario mester ta. Pa e hende tur kos e por yega. Tur kos e por hasi den su bario, su bario ta seka ku stat, e parti di komunikashon ku transporte ta bon. Dus eseinan ta aspektonan pa un bon bario, un bon infrastruktura. Señor a bisa ku a base di e lokualnan ku lo bin dilanti ta bai kuminsá traha riba un manual pa wak kon por kompartí esei tambe ku habitantenan. Pero ta bai hasi algu mas ku e informashon? Ta bai komo NGO tòg aserká gobièrnu anto bisa tende aki nos ta señalando esakinan e informashon aki. Sigur ku si. Mi ke ben naturalmente bo tin ku yega un kaminda. Mi awe mi ta malesa ku gobièrnu tin su crisis team ku ta bin ku rekomendashon. Gustosamente nos lo hasi el pa aserká. Aunke ta pa empowerment di e hendenan pero ku gobierno bo por isé na un level ku ta bo por aserká e pueblo en general ta esei ta uno pero mi ta kere tambe no gobierno so empresa tambe si. Kon mi ta bisa e sosiedat sivil, wanneer nan ta bisa, si, esei bo tin ku bo tin ku aserká. Civic duty. Yes, si, si. Manera na e enkuentro, wak boluntario tin ora tin hende tin un un persepshon di boluntario komo si fuera ta hende nan ku nada a hasi. E boluntarionan ku hopi ya ta move den bario òf den organisashonnan no gubernamental ta hendenan ku ta den enseñansa. Nos a tin hendenan ku ta den sindikato, ku ta traha den bario tambe. Bo tin hendenan ku ta den diferente otro trabou di diferente otro nivel, trahadó sosialnan ku a retirá. Bo tin hendenan ku a traha den atministrashon. Ke men un e boluntario ku ku nos ta pensa ku ta un hende ku ta djis e ta bini e djasabra òf hasi un kos den su bario, ta un hende ku preparashon. Anto esei tambe nos ke hasi uso di dje, di nan konosementu ku nan por sigui pas'é over. Banda dje tópiko aki, kon señora lo katalogá e situashon den nos barionan? Ya. Ya, tin un bario ta den ke mas upscale ku otro, pero tòg. No, Senso a, Senso a duna di konosé kua ta e barionan ku ta atrobe na riesgo. Loke reda sosial a bisa un 30 aña pasá, Senso ta bisa bo ku no tin kambio grandi, depende kua indikadó nan usa i kada bes ta bini mas bario a seka. Un kos ku bo deskuidá en ta en ta lanta kabes di su mes bèk, anto e mester wòrdu guiá. Loke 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 ta ku komo unidat di bario nos ta riba e nivel boluntario. Ke men loke nos ta purba ku organisashonnan ta aka mi ta bisa bo papa ne nat houden pasobra tin situashonnan hopi hopi ferfelu ku un NGO so no por atendé kuné. Anto e mester ta un kos integral. Unidat di Bario tabata enbolbí ku e derechamentu di Fleur de Marie. Físikamente e tempu ei ora ku nos a haña e fondo, nos tabata owner, doño di e proyekto, nos a guia e proyekto ei huntu ku Monumentenzorg i tur otro organisashon. Pero a tabatin programanan pa tur grupo di enfoke. Programa pa hende grandi. Hende grandi nos ta partia den hende hòmber ku tin su propio nesesidat, hende muhé. Programa pa mucha. Banda ku a drecha e e kalidat di bida di e parti di e bario mes ku awe bo ta kana den e bario ta un un bario hopi bunita. Bo mester a dir ku retonan despues manera prostitushon. Ora ku Campo Alegre a a sera el a plama den el a bai Fleur de Marie ma el a bai den mas bario ainda no menshoná e otro barionan ku nos nos tur ta mir'é tòg ma nos mester atendé pasobra e tambe tin impakto riba famia riba e bario dus tin asina tantu reto i Ami ta bisa awor aki ku CBS a hasi tambe un assessment ku nan a yama Multidimensional Poverty Index. Bo ta bay mira ku bo ta bay wak tras di e sifranan kiko tin na sentimentu, na situashon sosial, psikososial i nesesidatnan. Anto pa esei si gobièrnu mester pone ègt timnan di professionals pa atende. Boluntat pa nos hasi mester ta ei. Yes, yes. E boluntat politico tambe, no? Si, wak. Anto wak, tin bia nan bisa politico, pero politico ke men tambe, nan ta bisa bo politica ke men tomo di desishon. Si. Esei ta politica. Si. Ke men, si politica disidi ku ta e direkshon e ta bai, direkshon e ta bai ku bario, e direkshon e ta bai ku pobresa, ta su Desishon, pasobra ta e partido ei ta sintá na mando, anto ta e ta disidí na modo di papia. Dus nos ta spera ku esei ta bai tuma lugá. Mi a komprondé ku ta bini un maneho pa pobresa interesante, pero interesante pa NGOnan tambe ta enbolbí. Pero tambe tende stem djesun. Ku bo ke saka for e pobresa ku ta pober. Korekto. Pasobra wak ta e konosé su situashon. Bo no por sinti riba un distansia anto. No, e no ta bai asina mas. E no ta bai, e no ta bai asina. No. Pero ya bo mester ta willing pa realmente skucha. Boluntat pa skucha. Por ultimo, nos tempo a yega. Esun ku ta wak ku ta den un situashon menos alentador den momentonan aki, kiko ta e kos mas básiko ku señora por konseh'é? E ta. Atrobe pa kada ken e ta e ta diferente. Ami ta bisa hende semper kiko bo mes a purba di hasi pa bo mes. Ke men ku bo ta den un situashon asina, kon bin mi a kai den e situashon? Kiko ta e motibunan ku mi ta den e situashon? Mi so por sali, mi tin un hende di konfiansa ku ken mi por papia. Ami semper ta konseha un hende Papia promé, laga un hende ku ta a pasa aden konsehá bo, si no ta asina bo ta bai mas leu. Paso e posibilidat ei t'ei, e kaminda di kana t'ei. Ku tur ora bo ta haya e respondi esei no, pero segun bo ta kana bo tambe ta kohe forsa, bo tambe ta kohe kurashi. Paso pa solushoná un problema Bo pia no mester tembla. Kurashi bo mester tin pa enfrent'é kon duru ke ta. Ta tur dia nos ta solushoná nos mes problemanan. Ke men bo por, bo por. Pero kaminda ke ta bira hopi, buska yudansa. Danki ta tonto ku nos. Na òrdu. I asina nos yega na final di otro Tres Ora ku Gino. Awe nos ta tin huntu ku nos señora Jeanette Juliette Pablo di Unidatnan di Bario. Nos a papia un tiki riba situashon den nos barionan, esfuersonan ku e unidat ta hasiendo. Pa asina e haña un mihó bista, pero tambe yuda hendenan, duna nan tiki guia pa den tempunan difísil ku nos ta pasando aden, tur hende tòg por logra tene e nanishinan riba awa i ya, sigui tras semper pa un mihó futuro. Danki di ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.